Patemon bapa sing kéto. Inggih. Mirib né madan Sétra Jagat Dirah. Niki ring Déwa Ratu. Sétra Jagat Dirah. Kéwala ané apa adané anggon bapa seger ring sajeroning pikayun bapa. Napi sané ngawinang sungsut ring Palungguh Cokor Ratu? Yén muni yén alih suba dengan milater. Inggih. Kemudian ada anak luh lapat-lapat. Iya. Iya, madaging punika, Ratu. Yén muni pedang wis jagat. Coba beli. Yén ada celapat-celapat di sana ya. Ada lantas ing tengah sétra. Luh sing lah kasih. Wah, dan tujuan niki, niki, Ratu. Yén mirib bang bapa saja, ada tujuan sing kéto. Inggih. Kapan tengahing ratu. Inggih, patut. Napi pacang rarah mriki ring tengah. Tatas, Ratu, tatas. Gedé, kéto ni gedé, anak lo beli. Ya. Marasa ungsat saja ibu. Ningehang piduah pitutur kadi anak. Punapi né punika, Ratu? Yén buka kéné lén sing leh yén ibu benar. Hah? Déwa, déwa, ku berangkat. Dong ten uning Palungguh Empu. Iratu mau mapesengan Empu Bradah titiang uning. Iratu ten manggihin sapasira riki ring ajeng Iratu. Apané madan ngilakan ané madan singko. Mapi, mapi. Mapi, mapi sing nawang. Wah, saja raos buka jani. Yén maling saja ngaku dong sing bek ané madan. Sayawati. Ulian ngledang sikoké, ngledang sengkoké, ngledang pelihé, prajani sing tenang. Ya, terima was-was, sirung kubur ada. Iya, jadi. Aku waluh nada. Ya. Nénten mengesiranten, aku anu marikanang telenging sétan. Ya, inggih, inggih patut, Ratu. Pon petang sing ulian wengi punika, Ratu. Ampura jayane kiranten. Nanten maha nganika anu marikanang telenging sétra. Yén neng kéné carana sing satepung liver. Adi-adi tumpu berat. Sing pelih saja Déwa. Narka katiangan muh. Ada madan lapan-lapan di tengah. Apa buin madan? Sayuwakti, rakane Ratu wénten iriki ring telenging sétra, rikalaning tengahing wengi. Nawang, nawang, ngane ranten ningali kemuk walung atu. Yukti kagiat kadi rasa titiang. Ngantenang mbok wénten tengahing wengi, wénten ngriki ring telenging sétra Pandam Mayu. Napi menawi wénten swaja makarya. Yén dadi ban mbok sampun peragaan lingsir nang di jero sira pangraka manis manyak baik gedé baik terapi gaén mbok wénten iriki tengah ratri. Ya. Suba madan keni madan biuta, tepuk ané madan galang. Disuban madan galang buin ngalih tunggal silip. Dadi mabalik puri ban ibu nako. I Déwa kadén suba nawang. Yén saja ngrastiti ngrandana. Dadi pebelajahan ané sida kaweruhan, ané sida ajebang wong kojang. Kadén kadiangan Ida Hyang Wirawa. Nang saja mbok sida ngrauhin madan telenging sétra, apa buin madan tengahing lemah. Mabalik puri saja I Déwa. Iya, terima kasih, Tuhan. Iya. Iya. Aku Walunata. Yukti mabener satepung pinari yukti nurwana siksa ri sapikanang ning wali. Yén ring jagat menawi mbok sampun pawikan, ada ané madan ngrua bineda, ada ané madan pangiwa kalawan panengen. Mula patut ada dini di gumi siki. Oh, makawinan dini di jagat Bali nu ada ané madan Kahyangan Dalem. Ada Kahyangan Mrajapati. Wala, mbok pang nawang. Sawiréh tiang wéling nu inget titiang masemeton kapining mbok. Meled manah titiang. Titiang uning mbok nglarang ané madan pangiwa. Kewala, disubané di mbok ngelah kesaktian, anggon mbok nglarang aji ugig, anesti, aneluh, anerang jana. Luk bumi Kediri ulianing mbok. Yén dadi pan pangidih titiang nu éling manyama kapining mbok. Suud mbok maparilaksana aji ugig. Nglarang swadarman ané madan pangiwa. Tuh ada pinaka tunas titiang. Apa, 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 apa? Nek tingsal teneng kuarna dening satu. Ayo. Eh? Yéné saja bakat lancar. Adi adin mémé tuah luwuh ané madan kecapak. Aluh élah tuah saja madan layah tanpa tulang nglenyok ibucan. Ngelidin ané madan pelih, madalih mapi-mapi bener, mai saja. Dik! Yén buka kéné, jatmaka I Déwa titi pangayah. Malarapangaken déning putran I Déwa Empu Bakula. Ida yadya manung déning pusaka Nirsaya kalawan Niscaya. Mapan wiwihan daya kayan I Déwa. Yo, dan sida katrima déning Ibu kaya mangké. Yén buka I Déwa satmaka nyentokin nantangin kadi kagelaran buka dadi. I Déwa nglarang darma satu. Wong nglarang darma. Lan buka jani. Sambung ring dija. Ida arep Déwa. Sing mati. Nanging punika Ratu. Ratu. Inggih, titiang. Ayo, kuwi ngandika Sumanang Sasi. Inggih. Yén kéné-kéné, né suba madan nak kapimpin. Napi nika? Bo ketara nglarang ané madan corah, ketara setata nglarang ané madan sing luh. Né jani ulih kéngkén pan. Ada nak ngemang tutug sing nangeh-angeh pelih. Ada nak ngemang pajalan ané melah sing nangeh-angeh pelih. Nggih, patut. Aduh. Walu nata panganika. Yukti sakadi panikan mok, walu, yén mula tuah saja mok nyengguhang tiang, tekan tiangé mai, ulian bani lakar nyentokan kawisésan mok. Walu kéné nah. Yén suba ulian mok, sayuwakti mok nglarang pangiwa, mok nglarang ané madan pangiwa, tiang nglarang ané madan panengen. Misadia tiang jagi pacang nylarang swadarman titiang dadi panengen. Yadiastun tiang sampun kasinengguh sang kapidadita. Waduh. Swadarmaning kapandita, rikalaning ané madan memelaning gumi, ada ané madan nglarang kasanatria pandita. Inggih. Tuh lakar nglarang titiang kapan mok. Men kéngkén, apa mirib jani lakar centokang mok nang tegarang. Inggih titiang Ratu. Yén kok kéné saja, saja. Misatmaka ati. Oh, berada sida takut. Nih. Sing jadolén satmaka bantang yuda bukoyan. Déwa nyantenang kuwi mriki. Iku satmaka bantang. Muga jani sida nyengin. Idup kelawan mati pang sida mati. Dadiang Raga. Inggih, Ratu. Wih, Déwa Ratu. Napi kal niki, Ratu? Ada punyan kayu beringin gedé. Inggih. Tuh, pinaka bantang, inggih, lakar ngadu ané madan kawiyatnyanan, adnyana kalawaning kawisésan. Wih, yukti nika. Nggih. Aga walunata, yata samangkana sadéra ranteninganika pubrata. Jani mapan mok ané nantang, nunang nyeburang tiang malunak. Lautang. Mok jani ngeseng, disubané kageseng ban mok, tiang lakar ngajah, tiang lakar mausaha, ngrastiti lakar ngidupang. Kadi asapunika, Ratu, érangang kayun Cokor I Déwa. Mangkin sampun kapatut Iratu nyinayang kawisésan Palungguh Iratu. Eh? Jo, Iratu. So. Wah, nggih. Yén buka kéné lan pada édéna. Oh, koné malunang matiang ya I Caru Wisaja. Nanging disampun disubané madan wong matiang. Adi sakat. Ngidupin, nguripin ya I Caru. Pang sida nemuang jati mula. Kaka Walunata, yata samangkana aku ngandika kukué ujang. Enak, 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 lumaris. Oh, do nyin. Oh, beli, liunan ané madan raos, urus lautang, saja édéngan, yén saja mula. Cinayang Ratu sané mangkin mangda digelis, Cokor I Déwa. Itu, amongkén mirip wong sesan, Walunata. Nggih. Roh maju. nyinahang kawisésan. Waringin Caka. Wéh. Adiang punapa kita empu Bharata? Wisésa. Kéngkén, kéngkén, Beli, kéngkén. Ratu. Atur, atur, atur. Bagus. Ampun, ya, kalah, no. Sampunang bangga dumun ring padéwékan. Yukti kaka sampun sida angeseng ikang tanu waringin. Wala, tonton Jayateki rantenmu wiparaya angurip ikang tanu waringin. Saja mula mati entik-entikané ban geseng entik-entikané. Nah, da liunan munyi, da liunan munyi, buktiang, jani buktiang. Sadéra, sadéra, yakti. Boleh, boleh. Boleh hidup ya, no? Sapunapi niki, sapunapi niki? Inggih. Bosok aja buka mémé buka dan. Kadiang apa, Kaka? Mangkéngkén, mangkéngkén. Sampun katonton ikang tanu waringin sampun maurip kadi dadi urip. Oh, bener, wah, hidup. Wah, I Déwa. Sida I Déwa ngurip, sida ajati mula itan. Angin aja kita bangga dén niku setan. Bangga dén niku setan walu. Walu, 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 Mana karapan ane ngeseng. Nggih. Nggih. Nén, nén, malu do, malu. Cager. I Déwa amejah dening I Taru Wingin. Iwa sida anggur. Loh, tontonakena mangkin kawisésan sira Empu Baradah kaya mangkin wiparaya angeseng ikang Taru Waringin. Terus, dia. Mas Surya. Ini. Lurus. Om yang Tumpah tinggi. Apa kalau orang jadi? Tuh, tepuk, Ci. Geseng punyan kayu. Japuhun nih, Ratu. Cina yang makin kawisésan, Ratu. Niki. Karin tumpuh beradah. Yén ada lelot di Ratu. Nén apa-apa suka lelot. Nggih. Kasur, kasur, kasur yang itu. Udah dong. Kaon, kaon Cokor Déwa. Mapan raos buka jani. Saja nyén mbok sakti, saja nyén mbok lirik. Nanging kuang saja madan. Rosat maka angon madan mbok gegelaran. Hidup kedeken. Sat maka hanya jujur I Déwa. Pusaka nircaya lingga kedeken nircaya lingga. Sida nemu amati amajah wong tanpa dosa. Nanging urip coba.